¡Ay, con el código ya pongo a ver! ¡Qué bárbara! ¡Ay, hola, mi amor! ¡Lárgale la mano, lárgale! Ahora agárralo otra vez. Venga más acá, porque ahí está mucho mejor. Ahí está. ¡Disculpa, eres ya por Rodrigo Goabe! ¡Para qué pico bendición, comisario, te tienes a encontrar así! ¡Que ya agarran de ayuda y el mongolo lo va a ir para allá! ¡A cambio, ya por la ley! ¡A mi mongota cabaloso, ve! ¡Para qué vos venís! Vengo porque el país me dijo que tu padrino quería hablar conmigo. ¿Mi padrino? ¡Para hablar contigo! ¡Para hablar contigo! ¡De tabú! Ese con seguro te quiere entrar en alguna trampa y nada para que vos le hables guaúja, guaúja, que la voz, ¿ves? ¿Y qué de qué van a hablar ustedes? Bueno, hablen ahora que no está nadie. Yo voy a atender si él viene alguien. Rodrigo, mi amor. ¡Ay, madame Namchal, mi amor! Te amo tanto. Yo también. Te quiero de mi corazón. Tío. ¡Hey! ¡Hey! ¡Hasta mañana si no viene nadie! Sí. Y si viene alguien, lo llames. Sí. ¡Hacho! ¡Hacho! ¡Ya está bien! ¡Hacho! El país te dijo que venga. Ya sí. ¡Ya venga! No voy nada más, ya aprovechamos. ¡Ay, no! ¡No huimos! ¡Ay, no! ¿Qué está usted esperando para meterle ese guitarro suena en el calabozo? Oye, y de ahí me abrazo, yo le preso a no, José, y de ahí me abrazo, largarle las manos al poigo, o sea, picoña, caramago. ¡Ay, llévele en el calabozo! ¡Vamos, vamos en el calabozo, ese ando, José! ¿Y usted no es guitarro su? ¿Con qué hecho viene acá a agarrar la misolina así, eh? Vengo porque quiero hablar con usted, hombre a hombre. ¡Vale! ¡Hasta luego! ¡Hala, hombre! ¡Hace medio hombre! Bueno, y decirme ya lo que tenéis que decir. ¿Sí? Quiero defenderlo en ¿vale? Manantial. Sí. Ahora mismo te va a tu pieza. ¿Te va a tu pieza? No, padrino, yo no me muevo acá. Si hay algún problema con Rodrigo, también es el mío. También es mi problema. Deja de ir yo, cabo. No, yo no hubo ordenación, eso significa. No, señor Jaedo. Y vos, manantial. ¡Bien! ¡Pero qué maravilla! ¡Oh, va la bola! Veo que por fin están dialogando. ¡Ay, vos no sabés cómo buenito estamos hablando! Sí, se están poniendo de acuerdo. Yo sabía que la gente hablando se entiende. ¡Sí! ¿Y cómo quedaron? ¡Ah! Como, sí, en reunión política, todo pata para arriba, zarambito no fue. ¡Sí! Yo sabía que esto se iba a solucionar, Gonzalo. Ya que está el país, quisiera pedir la mano de Manantial. ¡Sí! ¡De la mano! ¡La mano! ¡Váyase con la mano en el colombo! ¡Completo una feliz! ¡Mirá, píntame, me quedo mal! ¡Voy a botar en su mano! ¡Qué bárbara! ¡Vaya, papá! Claro, me parece fantástico. Y bueno, ya que mi hijada está en contra mía, el cabo está en contra mía, y ahora está el país, yo mejor me voy. ¡Mómico, Leo! Es hora de que se sepa toda la verdad. Es hora de que yo ponga todas las cartas sobre la mesa. Y no son las cartas de adivinanza. Cuidadito. Son las cartas de la verdad, señor comisario. Cuidadito que ella es nada con decir macaná. Y usted, cabo, va a anotar todo lo que ella dice. ¡Anota lo que dice la bulla! Lo que va a decir. Pero, antes que nada. ¿Antes que nada? Yo le quiero pedir perdón a Manantial. ¿Por qué, Guau? Y a todas mis congéneres. ¿Ah? ¿A mí? ¿A vos? ¿Y por qué yo? Sí, Manantial. Porque esa mujer que te dejó en la puerta de la comisaría, soy yo, Manantial. Yo soy tu madre. ¡Te tabú! Pero qué desgraciada que fuiste, ñaquenada. ¿Por qué tú no nos viniste a traer nomás acá la criatura y nosotros le íbamos a cuidar de la misma forma que le veníamos cuidando el cabo y yo? ¡Sí! ¡Más desgraciado fuiste vos que me abandonaste! ¡Vale!
basura. ¡Vos sos el padre, señor comisario! ¿Qué? ¡De esta vez más de mi madre tú allá! Perdóname, hija mía. Perdóname, monación. Bueno, está bien. Me gusta que se aclare todo esto, pero me hubiese gustado que se aclare mucho antes, porque Manantial no mereció pasar por todo esto. Además, estamos en época de perdonar y de pedir perdón. Así que Manantial, perdónale a tu madre, Manantial. Que le perdone, que le perdone. ¡Ay, estoy emocionado! ¡Ay, yo siempre era la mamá de Manantial y ahora ya no soy más! Y mira, Nabono, ahora ella, Guau, yo cuánto le cuidé y cuánto traje litro de leche años en bajo bar entero a Mongaruaguá. Y yo no merezco un abrazo también. Claro que sí. Ya no quiero mañana. ¡Ay, tengo un debe! Mira a mi sobrina linda, morocha, Guazú, feroz mujer. Vea, vea, ayúdame de ahí. Ande y nos vamos ahí, que llegue con el aplauso para el amor.